Tū noa ana te maunga whakahī o Taupiri i te rū o te whenua, i a koe ka ngaro i te ao nei. Ngā manu whititua ka wehe i roto o ngā iwi o te motu, te poutokomanawa o te whare ariki, a o mātua. I unuhia atu ai koe kai te Kīngi Māori e te tapu o tuawhakarere. Kai te whatukura Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu i pūao ai e Te Atahuakirangi i uakina mai ai e te kaitiaki tatau nā tatau maha o Titikio o Rangi ki runga ki a koe mōu te tai ata, mōku te tai pō. Kai ngā pītau whakarei o ngā waka, nau mai ki tēnei paohotanga motuhake. He paohotanga e karapinepine mai ai te whānuitanga o te ao pāpāho Māori, a Whakaata Māori, Te Karere, The Hui Marae, Te Ao with Moana, Aukaha, Wātea, Tahu News, Te Reo o Te Uru, me ngā reo irirangi Māori huri noa i te motu. I te atapō pā mai ai te kōrero ko te Kīngi Māori, ko Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu tērā kua ngaro i te tirohanga tangata. Nā ko mātau tēnei o te ao pāpāho Māori e aue nei te tangi mōu kai te Kīngi. Hai te roanga ake o ngā rā e whitu, ka whakapāhotia ngā whakaritenga katoa ki runa i te marae o te motu o Tūrangawaewae. Hei huataki ake kia whakarongo ake tātou ki ngā kōrero a Kīngi Tūheitia i a ia i te Koroneihana. E noho ana rā i te mahau o te kimikimi. Mai Tūrangawaewae te papakāinga o te Kīngitanga ki te Kāwana. I do not want politicians to lead this conversation about nationhood. He kaupapa i tīmata mai ki konei i te Mane, mō te hiahia a tētahi o nā māhunga mai te hononga e toru. While we are currently facing a storm, there's no need to worry. In this storm, we are strong. Together. Hei tāna anō, kei roto i te tirohanga whakamua te ao mō te iwi Māori. Our kotahitanga shouldn't be focused on fighting against the government. Instead, we need to focus on getting in the waka and working together. Me tana kī anō kia pūmau te iwi Māori ki ā rātou tikanga, kāre kore ka puta he hua. Let's not give up now. Te Tiriti o Waitangi is between Māori and the Crown. Mana to mana. Tika ōna kōrero, ā, e noho whakaiti ana mātou te Pāti Māori nā runga anō i te mea, ā, he mana tō te Kīngi, he mana tō te Kīngitanga, he mana tō ngā ariki o te motu, o te hui ā-motu. Ko tā mātou mahi noa iho, he, he ringa reha, he, he ringa raupa i roto i te kāwanatanga ā, ā kaupapa. E wero nei, e akiaki nei, e inoi nei ki te motu. Kia kotahi tātou, kia kotahi te hīkoi, kia mahi tahi, mā reira ka ora ai tātou. Kua puta ngā whakaaro o te kāwanatanga mō tēnei take. Mai konei ko te hīkoitana a te Kīngitanga ki waenga i a Ngāi Tahu, me te mōhio Ka noho pūmau tonu te iwi, hāuna anō te kāwana, kei roto i nā ringaringa o te pōti te āpōpō mō rātou. Jenny Molyneux, Te Ao Māori. Tākiri tū te kotahitanga, tākiri tū te mana motuhake. Koirā te ia o ngā kōrero a Kīngi Tūheitia i tana kauhau ā-tau i te tau nei, otirā tōna koroneihana whakamutunga, hai whakakipakipa i ngā iwi kia tū māro I roto i ngā tau wehewehenga tōrangapū a te kāwanatanga, upoko toru. Hoi anō kia whakawhiti atu tātou ināianei ki Tūrangawaewae, kei reira e whanga mai ana tō mātou karere a Julian Wilcox. Tēnā koe, tēnā kōrua, otirā tēnā tātou i a tātou e noho nei i raro i te kapua pōuri tērā te tāiri ake ki runga i a tātou ahatia ko Tamanui te rā me tōna whare muramura a Rōrī Whāteao Te kōrakorako mai i te rangi. Ko te ngākau aroha o te tangata tērā te hotuhotu tērā te hotuhotu. Ko te roimata me te hūpē hei kai ma te tangata i roto i ngā rā te haere ake nei. Auē te mamae i ahau e. They were all down there at that Upopo. Nō reira e kara e Julian, kia, kia kōrero mai i ō maumaharatanga tuatahi ki te Kīngi Māori kia tūheitia i roto i ngā 18 tau nōna Kīngi Māori. Ka hoki aku mahara e kara e tūmamao ki te wā i whakawāhia te tira Me pēnei pea te kōrero, te tira kura nā rātou nō a ia i ārahi ki runga i te marae o te motu ki Tūrangawaewae. I te rā i nehu ai tana māmā ka kawea atu ki runga ki te maunga tapu nei ki a Taupiri ka takoto mārire mai rā i reira. Ka whakawāhia te kura rā, arā, ko te pūkai kura nei, kia tūpono kitea e te motu e te ao. Ko Tūheitia hei kīngi, ko Tūheitia hoki te kīngi, ko Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitū tērā ka whakawahia hei kīngi ki konei ki Tūrangawaewae. I tērā wā, ā, i tērā taima, i rere tonu ngā kōrero e pā ana ki a ia, ka pēhea tana ārahirahi, tana aratakitaki, kaua ko te Kīngitanga anahenahe, kaua ko te waka a Tainui anahenahe, engari ko tōna iwi Māori e kimi tonu nei te ara. Kia whakapūmau i a ia ko te tino rangatiratanga me te mana motuhake e rere ana i ngā ngutu anō nei e rere maninohea ana i ētahi tāima, ko ērā kaupapa nui. E taea rainei e ia te whakatātaki ake i ērā ōhia ake o te iwi Māori i tūmanakotia e te iwi Māori i te wā e ora ana tōna whaea a Te Arikinui Te Atairangikaahu. Kahore roa i muri ake, ka whakawhiti atu a Kīngi Tūheitia ki te marae tapu nei o Taputapuātea ki Tahiti Mārearea ki te moutere o Raiātea. Ko te kōrero nui e kīia ana, e kore au e ngaro, he kākano i ruia mai i Raiātea. Nāna anō ngā mana nui o Te Moananui-a-Kiwa i ārahi atu ki reira, ko tana ringa matau i tērā tāima, ko te reiki nui o te whare o Te Heuheu, ko Tumu Te Heuheu. Ka tae ake tōna tira ki runga i te marae nei. I mua tonu i tō rātou whakaeketanga mai, e whiti mai ana te rā pēnei me te rā e whiti mai ana ki runga ki a mātou kei mua o te marae o Tūrangawaewae i a ia nei. Mea rawa ake ka kāpuapua tahi ka marangai. Marangai tonu atu, marangai tonu mai, hāwhe hāora nei te roa. Nō te nohoanga o Kīngi Tūheitia rāua ko te ariki nei o te whare o Te Heuheu a Tumu, Kātahi anō te ua ka maomao, ā, ka whiti anō te rā. Nō reira māku e kī ake, ehara i te mea ko tana whakawāhitanga ake hei kīngi i tērā tau i te tau 2006 anahe te tohu e kī ana he kīngi, engari te hanga nei ko ngā atua o te ao Māori, o ngā iwi taketake o te ao Māori pūrara pūrara i Te Moananui-a-Kiwa i whakapūmau i tana noho hei kīngi. Tēnei te iwi Māori te tangi nei te korenga mai o te Kīngi Tūheitia i tēnei wā. Julian, he aha nā kōrero kua tae atu ki a koe mō nā whakaritenga i te rangi nei? Ko te tikanga rā ia ka puta mai a Kīngi Tūheitia ka takoto tiraha ki runga ki te kāngatungatū o te whare, arā o tōna whare tupuna a Mahinaarangi, ki runga tonu i te marae o Tūrangawaewae, hei te hāwhe pahi i te 12. Whaiwhai ake ka whakahaeretia ko ngā karanga he kōrero anō ka whakahaeretia, ā, ka whakatauhia ko ngā mea ka tae mai. Nā te tiro whakawaho anau i a ia nei ehara i te mea kua kī pohapoha te rori nei, ā, tēnei takiwā katoa i te tangata. Engari ehara tērā i te tohu o te kore aroha, o te aroha kore rānei o te iwi Māori ki te Kīngi, kāhore, o roto tonu o te marae, kei runga tonu i te marae i tēnei wā he tini tangata anō, ā, kua karamuimuia i ētahi o ngā hoe rarapa o te waka o Tainui. He waerea ake tērā i te ara ki te waka nei o Tainui ka pae mai ki runga ki tēnei marae, arā, ko ngā tini rūranga ka petapeta ki runga i a ia i roto i ngā rā e ono te haere ake. Engari tuatahi, ma te waka tonu o Tainui e wāwāhi ake. Ā, ka pērā rawa te tikanga, tae noa atu ki te Rātapu rānei, ki te Mane rānei, ka waiho ake ma te motu anō e whakapuaki ake i tō rātou aroha nui, i tō rātou mamohe nui, i tō rātou whakangue nui, i tō rātou whakaroau ki te Kīngi nei ki a Tūheitia. Atu i ērā rā tae noa atu ki te Weneti, koirā te mahi ka whakahaeretia, ā, e kore kahore kei konei te mahi a te tangata. Hei te Wenerei ka whakaeke mai ngā mana nui o te Moana nui ā-Kiwa, ko ngā uri ariki, heke iho, heke iho i ngā tini waka o te Moana nui ā-Kiwa ka tae mai ki runga i te marae, ā, ko tētahi wāhi kōrero anō hoki e mea ana, koirā hoki te wā e whakaeke ai ko ngā mema pāremata o te whare pāremata, te hunga i noho atu ki te whakarongo ki tērā kauwhau i whakamahia e Tini Molyneux i roto i tana pūrongo o mua tata ake nei, ka tae ki tēnei marae. Ā, hei te Tāete, ka whakatauhia ake ko ngā mahi hei whakarite i te ara kia whakahoki ake i a ia ki tērā o ngā takotoranga tapu o ōna mātua tūpuna ki runga ki te maunga nei o Taupiri. e tū mai rā. Mutu ana tērā, kua āta kitea ake e tātou ko Te Arahanui o te motu, o te ao, kia Kīngi Tūheitia, ka riro nei. A Julian Wilcox atu i te marae o Tūrangawaewae, tēnā koe. I tētahi hongere pouaka whakaata ki tētahi anō, koirā te hanga o tēnei whakapaohotanga koia e kī ai he motuhake. Ka whakawhiti atu tātou ināianei nā ki Tūrangawaewae marae ki Te Karere, arā o te reo tātaki, i reira a Te Okiwa McLean e whanga mai nā. E Te Okiwa, ko tā te iwi, tā ngā iwi o Te Tai Tokerau, ko tēnei mea te mate he kahu pekepeke. Ko te kahu, ko te kākahu e kōrerotia nei i runga i a koutou o Ngāi Tūhoe, ana ka whakawhiti mai ki runga o Turangawaewae, ki runga o Waikato Tainui, tēnā koe. Tēnā koe. Tēnā tāua tūmamao, āe, he tika tonu tērā kōrero. I tēnei rā, kua hono tahi a Te Hinepūkohurangi rāua ko Te Atakohu ki konei ki te riu o Waikato, ā, kia ahatia, ā, kia tātāria te taenga mai o te Kīngi Māori a Kīngi Tūheitia, Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu, ā, ki runga i te mahau tārearea o tōna whare tipuna o Mahingārangi e tū pakari ake nei. Ā, ko ngā kōrero atu i konei ahakoa, ā, e whiti ana te rā, e he, ahakoa he rangi mokopuna ki koneki nei nā, ā, e rongo tonu ana i te wairua pōuri, i te wairua kaniāwhea tūmamao, ā, mō tēnei ngaromanga nui, ā, kua, kua hinga nei tō te Kīngi Māori a Kīngi Tūheitia, ā, i te mata o te whenua, i runga tonu i te mōhio, ā, nō ngā wiki tata tonu nei, ā, tū ai tana koroneihanga tuangahuru mā waru ki konei, ā, nō reira, hāunga tērā e te hoa, ā, he rangi tino pōuri tēnei ka tika. Te Okiwa, ā, ko te kōrero a Julian, ka, hei tērā wiki ka tae atu ngā kaitōrangapū o te motu ki, ki runga o Tūrangawaewae Marae. Kātahi anō rātou ka tae atu ki reira mō ngā mahi o te Koroneihana, kāre kore kua pokea katoa e te marae, ā, i ngā mahi. Tika tonu tēnā peata, he, he takuna mōhio, ā, kua rāhuitia te marae ki a mātou o te ao pāpāho i tēnei wā nei, engari, kore e kahore. Kei muri rā rātou e, ā, te hāpai ō muri, e whakatikatika ana, e whakariterite ana kia tae mai, ā, te tini tāngata ki runga ki tēnei o ngā taniwha hikuroa ka ngaro nei i te mata o te whenua, ā, i kite rā tātou i roto i ngā wiki kua hori tana koroneihana tua ngahuru mā waru i pōī mai ko ngā iwi katoa, ā, iwi Māori mai, iwi Pākehā mai, tatū atu ki ō tātou huānga o Te Moana-nui-ā-Kiwa, ā, i tae mai ki te renarena i te tau kāea tangata, ā, ki tō tātou Kīngi Māori kia tūheitia, me te mōhio iho nō roto tonu i ngā marama kua hori ake nei, ā, ka hakarore ai te Kīngi i te ao, arā, ki roto o Hawaii, ki te kaupapa nui o te FestPac tērā, ka tahi, ka rua te haerenga hei kanohi mō Aotearoa ki te whakataetae taumāhekeheke o te ao, nō reira, e, he nui tonu ana mahi kua tutuki i roto i ngā marama tata nei ahakoa te mohoririwaitanga me te māuiuitanga i pā ki tōna tinana. Āe, koia tēnā, ka puta te kōrero a ētahi, arā, ko te, ko te Kīngi o te Kotahitanga. I tēnei tau tonu, koia te tino whakatinanatanga o tāna mahi i roto i ngā marama tata kua mahue ki muri, nē? Tika tonu tēnā tūmamao i puta tana karanga i te Kohitātea o tēnei tau, i tae mātotoru mai ai tātou te ao Māori ki te wānangananga i te anga whakamuatanga o tā tātou rautaki whakamua urupare atu ki tēnei o ngā kāwanatanga haumi, mai konā i pōī atu anō te iwi Māori ki runga o Rātana, mai Rātana ki Waitangi, Waitangi ki roto o Ngāti Kahungunu, Ngāti Kahungunu, a hoki mai anō ki roto o te riu o Waikato i tana koroneihana, ā, ināianei, ā, ko te hui taumata ka tū ki roto o Kai Tahu, ā, hei ngā marama e tū mai nei. Nō reira, koinā pea te mea ohorere e kore tō tātou Kīngi e tae atu ki reira ki te, ā, whakatinana pea i tērā kotahitanga nāna tonu i whakahau, ā, i roto, ā, i tēnei waru marama kua hori ake nei. Nō reira, E tika tonu, ko ia te Kīngi o te kotahitanga, me taku mōhio, ka kotahi mai te iwi Māori whānui tonu ki tōna uhunga. Kāre kore, Te Okiwa McLean o Te Karere, tēnā rawa atu koe i ēnā whakamārama. Heoi anō, kia whakawhiti anō tātou ki Tūrangawaewae, kai reira e whanga mai ana a Kereama Wright nō Aukaha, a kai tōna taha tētahi o ngā kaikōrero. Kereama, kei a koe. Āe, tēnā koe e Peata, kei konei kei tōku taha ko tētahi koroua kua roa e tautoko ana i te Kīngitanga mai i te wā o Kīngi Koroki ko Wiremu Rangitaua e taku rangatira, tēnā koe. Tēnā koe. Tuatahi kōrero mai, pēhea ana ngā whakaaro, ngā kare ā-roto i te rongohanga ake mō te hinganga o tō tātou Kīngi Māori? I te tuatahi ka mihi au ki ō tātou marae maha i roto o Ngāti Maniapoto, i roto i Waikato, Tainui. I taku mihi hoki ki a, ki te Atua, nāna i homai tēnei rā tino ātaahua ahakoa te pōuri o tēnei me te mate, te taimahatanga ko ko utaina nei ki runga tō tātou Kīngi a Tūheitia. Tēnei te mihi aroha atu ki a ia, tōna whānau hoki rā. Nō reira tēnei te mihi, tēnei te mihi ki te whānau. Kei te rongo au i te te pōuri, te hinapōuri o te ngākau. Nā te aha i pōuri ai? Ā, nā te mea hoki i ngā marama mahu ake nei ki te au i haere ia te te kohikohi i ngā iwi katoa o Aotearoa, ngā iwi Māori katoa o kia whakakotahingia tātou, ā, kātahi ka haere te tērā huarahi ki runga o te whenua o Ai, wīwī. Wi, ai, ko wareware au. No, kōrero, kōrero mai mō ō mahara, he aha tōna momo ā, ā Kīngi nei i reira koe i te wā i a Korokī, i a Te Atairangikaahu, pēhea tēnei Kīngi o tātou? Oh, ko taku, ko tōku nei whakaaro, He kīngi tino aroha ia ki ōna iwi, tōna iwi o Tainui, ā, i roto o Ngāti Maniapoto, i roto o Waikato, ahakoa kei whea rātou ko tōna ngākaunui ki tōna nei iwi o Tainui. E taku rangatira e mihi ana ki a koe e Wiremu i wēnei kōrero. Kei te rongo au i tō ngākau i tēnei wā nō reira tēnā koe. Ka whakahokia atu te rākau ki a kōrua e Peata kōrua ko Tūmamao. Kei te kite rā tātou i tēnei wā e whakaekea ana te marae o Tūrangawaewae e te mahi a te tangata. Kāore noa e roa ka tae mai ētahi atu iwi ko Ngāti Maniapoto kai konei, ā, engari ko te whakapae ia hei tōna haurua i te tahi ka tae mai te tūpāpaku o tō tātou Kīngi ki runga ki tōna marae ātea kei roto. Ko kite tātou kei roto a te iwi e whakatū ana i ngā tēneti, e whakariterite ana i ngā kai ā, mō te taunga mai o tēnei taniwha ki runga ki tōna marae ātea. Āe, Kereama Wright, kia, kia hāngai pū tāua ki, ki a tāua anō. Kia kōrero tāua mō tō wā tuatahi hei kaikawe pūrongo ki runga o Turangawaewae mō te, mō te Koroneihana. I ō maumaharatanga tuatahi i tō taenga atu ki, ki te marae o te motu i tērā wā? Oh, i a mātou e pakeke ana ehara i te mea i kaha whāia e mātou te Kīngitanga i te, i taku kura e Ruamata, nō reira, he āhuatanga āhua hou tērā ki ahau te wheako i te taenga mai o te tini makiu ki runga ki ō, ki Tūrangawaewae marae, ko ngā iwi o te matu kei reira, ko ngā kawe mate o, o Tainui waka, ko ngā kawe mate o te motu anō hoki, nō reira, i tumeke engari i tumeke i runga i te ātaahua o te kaupapa te kite i te kotahitanga o te iwi Māori i runga i te whakaaro kotahi. I konei ahau i te tangihanga o Te Atairangikaahu i te tau 2006, kei te mahara au i te tini tāngata tata ki te 100,000 tāngata i tae mai ki reira i tērā wā. I te haikura tonu au, ana i mua i te Rānehu, ka rere atu au ki Tiamani, ka tau au ki Tiamani, ana i te mata o te niupepa, Ā, ko te whakaahua o, o, ko taua whakaahua rongonui o te kawe atu i tōna tūpāpaku ki runga o Taupuri, nō reira, ehara i te mea ko tātou anake kai te auhī, engari ko te Moana-nui-ā-Kiwa, ko te ao whānui anō hoki. Tāpiri atu ki tērā kereama, ā, ko nā kōrero kua tae mai i a Kīngi Tiare, i a Jacinda Ardern mā, i ētahi o ngā kaiārahi mai te ao whānui, ā, ki runga ki a Kīngi Tūheitia i tēnei rangi. Āe, i kite rā tātou i ngā mihi a Jacinda Ardern, te Pirimia o mua, e mihi ana ki te tangata ngākaunui, ki te tangata, ki te tohunga o te whiriwhiri, o te tuitui i ngā tāngata ahakoa nō hea, ahakoa nō wai, ahakoa teitei, ahakoa pāpaku. Ana koira tōna momo, he patron ia i te karapu whutupōro o Tūranga, te, aroha mai, Te karapu rīki, kia tika rā tērā kōrero, o Tūrangawaewae, ana, ki, kua kite au i a ia i roto rā, ā, e, e whakamenemene atu ana, e mahi tahi. mahi ana, otirā e kōrero ana tangata ki te tangata, mana ki te mana, ki ngā ringaringa me ngā waewae o te kaupapa. Nō reira, koirā tōna momo nei, he tangata, he kīngi whakaiti ahakoa he kaitaraiwa pahi, otirā taraka i mua i tōna whakawahinga hei kīngi. Nāwai, nāwai i roto i ngā tau kua kitea tōna puāwaitanga hei kīngi, anā, ka mōhiotia ki au nei, ko tana ko ōhākī ki a tātou, ka mōhiotia ia haere ake nei ko te kīngi o te kotahitanga. Āe, tēnā koe e kara atu i Tūranga Waewae Marae. A kāti i tēnei wā tonu kia rere atu te toki kōrero ki tō mā, ki, ki tētahi o ngā hoa pāpāho o tēnei kaupapa arā, ki a Aukaha, ko Herewini Waikato tērā e kōrero ana ki a Sonny Tahi. A tena e te iwi, nau mai anō rā ki a tātou ki runga i te marae o Tūrangawaewae. Ana, ki tōku nei taha, ko tētahi o ngā māngai nō te uru, ko Sonny Tai. Tēnā koe e hoa. Tēnā koutou. Ana, te tuatahi i runga i tēnei rangi pouri rawa o te wā, ā, pēhea rā te ngākau o koutou te uru? Kua hē te ngākau. Ko Hemora o te ngākau i runga i te rirohanga o tō tātou Kīngi, a Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. Kei ngā rangi tūhāhā ngā whakaaro i ēnei wā, me te mea nei i, i nana mātou ki te tuku atu i ngō mātou karakia ki a ia i runga i tō tātou marae i waenganui i a ia, ka tae ā inapō, I hopuhopu, huihui anō te iwi ki te tuku atu i ngā karakia hei whakaakiaki, hei whakakaha i a ia. Engari tēnei rangi, kua tatū mai tāua ki mua i tō tāua tupuna whare, ki mua i tō tāua marae, te marae o te motu. Nā, kare e roa ka tae mai tō koutou nei pahi, ā, kei waho nei, ā, nō reira, āe, hea i ngā nekenekehanga o koutou, ā, Ngāti Maniapoto, o koutou mā o te uru? Ā, konei ka tae mai te, te pahi o ngā iwi katoa o te, o te hauāuru, me kī rā, o te moa, o te moana o Kāwhia, tae atu rā ki a Ngāti Maniapoto whānui. Ka tatū mai rā Ruakaraka ka eke tātou katoa ki te taha Raukawa me ngēnā atu o ngā iwi e honohono mai rā i runga i tō tātou marae i te rā nei. E Sonny, hea te ōhaki o tō tātou nei Kīngi nāna i waihotia mō tātou? Ko tāna e kaha ki te whakaakiaki i a tātou kia Māori ai te tū, kia Māori ai te haere, kia kotahi ai tātou ngā iwi katoa o te motu, tae noa ki a tātou ngā iwi katoa o roto mai i a Tainui waka. Nō reira e hotuhotu ana te ngākau, e hoa, tangi rawa te ngākau. Ā pātai whakamutunga nei, hea tōu mihi, hea tō kōrero aroha ki te whānau pani huri noa ki a tātou e noho pouri rawa i tēnei wā o te mate? Nō reira e te makau ariki, nei nā mātou te mihi atu nei ki a koe, koe tēnā kua pouarungia i tēnei wā. Mā te runga rawa koe me tō whānau whānui hei whakapikingia te kaha, te ora, te māia, te māramatanga ki runga ki a koutou. Kei taku kīngi e moe, whakangaro atu rā. Ko Taupiri tērā e tangi ana, ko Waikato tēnā e karekare tonu ana, e te kīngi e moe, whakangaro atu rā. Ana, atu i Tūrangawaewae ka hoki anō rā te rākau kōrero ki a koutou. Kia ora rā, tēnā koe e te rangatira, e Sonny. Nā, ko Herowini Waikato tērā, kai tōna taha ko Sonny Tahi. Wai anō, kia whakawhiti atu anō tātou ki Tūrangawaewae, kei reira a Julian Wilcox, kai tōna taha tētahi o ngā mema o te Pāti Māori ko Hana Rāwhiti Maipi Clark. Julian, kei a koe. Tēnā kōrua, otirā tēnā tātou, ā, he tika te kōrero kei koa i a au, ko tēnei, o ngā uri o te, ngā hoerarapa o te waka o Tainui, me pēnā pea te kōrero, i te mea ko te ao Māori tērā te taupēhia te mamae i a ia nei. E kō, tēnā koe. Tēnā koe, tēnā rā koutou. Ā, ka aroha rā, nē? Ka aroha rā tēnei rirunga, tēnei korenga. O Kīngi Tūheitia i te rā nei. Āe, ā, kua taka a roto tātou, te iwi Māori, te ao whānui, engari kua tino pōuri ōna uri whakaheke, ōna mangainga o te waka o Tainui i tēnei rangi. Nō reira, e karapinapina ana mai mātou ki runga o Tūrangawaewae ki te whakarite mō te motu. Te wā ka rongo koe i te kōrero, tērā a Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherewhere o Te Tuawhitu ka riro nei, ka pēhea ō whakaaro? Kāore he kupu i a au, ā, i maumahara au i te wā i mate tō tātou Ariki nui a Te Atairangikaahu. Toru aku pakeke i tēnā wā, ā, engari tino maumahara au i tōna tangihanga, tino maumahara au i tōna, i te hīkoi roa ki runga o Taupiri, ā, nā runga anō i te mea i te, te motuhaketanga o tēnā wā, ana, Koinei tētehi o ngā wā hoki. Ā, i rongo i a koe e mea ana e hoki nei o mahara ki te wā i mate te māmā, arā, Te Arikinui Tātairangi-kau me taku pōhēhē ka rano koe kia whānau mai tērā wā, ā, e toru ō tau. E kore kāore, ka rāumemene mai, e kore kāore ka karamuimui te marae, ā, i te tini tangata i tēnei o ngā hui nui o te motu. Ko te mea hanga aroha nei, ko ngā kōrero a te Kīngi i roto i ngā rā tata nei mō te kotahitanga. Me tana kōrero ki te iwi Māori, E rangona tonu ana i te hinengaro Māori i tēnei wā, nē? Ka, well, ka noho mai ōna ōhākī, ōna tongikura mō ana uri whakaheke. Ā, ko ēnei tongikura e, e, e pā mamae ana ki a mātou pēnei i te, um, ā, i ōna kōrero, katahi anō au ka rongo i te pae āhua, um, don't worry, it'll be okay, we will get through the storm. And ērā kōrero, um, ka tino pā mai ki taku ngākau, rite tonu ki tētehi koroua, ā, ki tō koro e kōrero ana ki a koe. Koirā tōna āhua. Mm. Kei te kite au i tō hanga, me tō aroha nui ki te Kīngi. Me taku mōhio, ka warewaretia pea i wētahi tāima, he pāpā, he tungāne, he tuakana, he, he ankara, kia whakamahia tō tāua reo o te kāinga. Tērā tau, he ankara. Nō reira, ko te aroha nui ki te whānau. Tika tonu, um, kei maumahara tātou, āe ko tērā tō tātou Kīngi o te motu, heoi anō, um, koirā te pāpā uh, o ōna uh, tamariki, ōna mokopuna, tōna makau. Arā, e tino whai whakaaro nui ana mātou ki a rātou. Nā runga anō i te mea me kawe ai rātou ki runga o Tūrangawaewae ki te toha, ki te iwi, ki te motu, ki te ao whānui. Mm. I kite au i tō pāpā e tū mai ana i kō, engari tarapeke atu i a ia, ka haere tika mai au te tiki i a koe. Take i pērā ai, i te mea ko te hunga rangatahi, ngā mea pēnā i a koe nā te kaumātua, kāhore rātou i āta mōhio ki te Arikinui, i rongo, engari kāhore i āta mōhio, ko Kīngi Tūheitia tō rātou ariki, ko Kīngi Tūheitia tō rātou kīngi. He aha rawa tāu ki te hunga rangatahi whanake, te rangatakapū? I tēnei wā o te tiwhatiwha o te pōuri. E tino rongo ana i te ao pāpāho, i te ao o te, um, te ao ipurangi me kī, kei te tino rongo ngā whakareanga katoa. Rūruhi mai, koroheke mai, uh, tamariki nokinoki mai, kei te uh, whakaatu i tō rātou aroha, i tō rātou um, tangi nui ki tō tātou Kīngi nā runga anō i te mea kua kite i a ia ki ngā motu, uh, ki ngā hui ā-motu, uh, ki te Olympics, uh, ki ngā hui o te motu ki Hawaii, ki te Festpac, kua rongo ōna kōrero ōhākī ki a tātou. Nō reira ehara i te mea um, he tauhou ia ki a mātou, kua rongo kōrero, kua rongo ōna uh, āki ki a tātou te iwi Māori. Kāore noa a Tūmamao rāua ko Peata kia kī mai Julian me mutu nō reira me haere tonu. Engari kotahi pātai e toe ake ana. Mau ake. I te mea i tino piri koe ki te Kīngi. Tino tata kōrua. Kōrero tahi kōrua. Awhi tahi ērā mea katoa. Mau ake Hana Rāwhiti. E huri pēhea ana ngā whakaaro? Ā, kua, kua kore a kupu i tēnei wā, nā runga anō i te mea, um, katahi anō mātou, ā, ka tū i tōna koroneihana tuangahuru mā waru. Nō reira, kua kite au i te, i ngā karu o āku ruruhi koroheke, uh, my grandfather has seen um, three monarchs in his time, and to see this, the time and era in their eyes has been what's most heartbreaking, but more so for mō aku, um, mō aku whanaunga, mō a mātou, uh, mō, mō Te Whare Kāhui Ariki um, e tangi tonu ana i tēnei wā. Um, yeah, we'll really, really miss him. Mm. Uh, e te irāmutu tēnā koe. Tēnā. Tēnā koe i ō, i ō whakaaro. Uh, kāore ata mōhiotia ana me e kōrero mai ana koe hei Tainui, hei mema paremata, hei Ngāpuhi rānei, ahoi anō, ērā mea katoa rānei i te wā kotahi. Engari ka nui te mihi me te aroha ki a koe, ko, ngā mihi nui ki a koe. Nā, ko Hana Rāwhiti Maipi Clark, a tērā i te ui, whakapuaki ana i ōna whakaaro me tōna aroha nui ki a Kīngi Tūheitia. Ka puta. Ainei, ka takoto tiraha, ainei, ki runga i te kāngatungatu o tōna whare o Mahinaarangi e tū mai nei, kia whakahoki ake i te mauri te iho a ngā kōrero ki ngā haika nui o tēnei pāpāhotanga a Ka Hirahira Poutakaha ki a Tūmamao rāua ko Peata. Tēnā rā korua. A Julian Wilcox rāua ko te Mema Pāremata o te Pāti Māori, ko Hana Maipi Clarke. I tēnei wā tonu, mai tētahi whakareanga tangata ki tētahi. Ko Te Okiwa McLean o Te Karere tērā, kai tōna taha ko Pōtaka Maipi, a te pāpā o te mema pāremata o Hauraki Waikato. Te Okiwa, tēnā kōrua. Tēnā tātou, tēnā koe tūmamao otirā e te motu whānui, ā, e tangi tū, tangi rere, tangi tīwarawara ana te ao Māori whānui tonu i te ngaromanga o te Kīngi Māori a Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. I tēnei wā kei taku taha ko tētahi o ngā mema o te whānau, ko Pōtaka Maipie taku rangatira, tēnā koe. Ā, tēnā koe, tēnā koe. Nā, pātai tuatahi e te hoa, ā, ko koe tētahi i whai wāhi ki te karakia a te whānau inā pō rā, i pēhea tērā? Oh, me kī, i puta te karanga ki te iwi, ki te hapū nei, ā, kia tōtō mai mātou ki roto i te wāhi kotahi, ā, hei tuku i ngā karakia, ā, mō tō tātou Kīngi, a Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu, ā, me te hiki i te wairua o te hau kāinga nei, otirā te whānau, te iwi, te hapū, ā, mō ngā taumahatanga ki runga i a ia. E ora ana te Kīngi i tērā wā, ā, nō reira i reira ka taea e mātou te rongo i ngā kōrero, i ngā karakia, e mai ngā hapū, e ngā hapū maha o Waikato o Tainui nei. Otirā, ko ētehi nō wāhi kē atu, nō iwi kē atu i tae mai ki te tuku i ngā karakia, nō reira, e, he mīharo, he, he koanga ngākau. Nā, ko koe tētahi o ngā mema o te whānau, He aha tō mōhio, he aha ō mōhiotanga me ngā maharatanga ka titia ki te ngākau haere ake nei? Ā, me kī, me, me pono taku kōrero, ā, ko ngā kaikōrero o te iwi nei, ko Ngira rāua ko Rāhui, ahau nei nō Ngāti Whawhākia, ā, nō Te Ōhākī marae, nō reira, he whakapapa āku ki te Kīngi. He paki ahau, koia i tupu ake ki roto i tō mātou wā kāinga nei ki roto i a Rāhui Pōkeka. Nō reira, e kite ana au i a ia e ringa raupā ana, e whakapau werawera ana mō te kapa haka, Taniwharau koia tētahi o ngā mema tuatahi o te rōpū kapa haka o Taniwharau, ko tōku pāpā anō tērā, ko Tukuroirangi Morgan anō tērā. E, nō reira, e, ko Tūtata Matatahi tērā, nō reira ko te ao kapa haka i au e, e tamariki ana, e kite ana i a Kingi Tūheitia i tērā wā, me tōna makau. Nā, kua kōrerotia ia koia te Kīngi o te Kotahitanga, i kotahi mai ai ia ki runga o, ā, kotahi mai ai ngā iwi whānui o ki runga i te marae nei. He aha ki ō whakaaro, ā, tana momo taera, ā, tana, tana momo taera ā-rangatira nei? Ā, me kī, i tupu ake ia, e 18 tau a ia e noho ana ki runga i te, te ahurewa tapu. Ā, nō reira, i, i whakatupu ake a ia, ā, i tō, i ngā tau, ā, tata nei, ā, kua puta mai ia i tōna rangatira, ā, tana momo taera, ā, ki te whakakotahi i te iwi. Ā, he, he uaua tērā ki te whakakotahi, ā, i te iwi, i te hapū, otirā i te ao Māori me te ao Poronīhia nei, he uaua ake. Nō reira, koinei au e mihi ki a ia, i kite ana au i ngā moutere katoa o Te Moananui-a-Kiwa i whakaeke mai ana ki runga i a Turangawaewae, i tae atu ia ki roto o Hawaii mō FestPac, i reira anō i whakakotahi ai i ngā, i ngā iwi katoa o Te Moananui-a-Kiwa. Koirā au e, e, e Mīharo au ki a ia, me te whakakotahi i te iwi Māori anō hoki i roto i ngā hui ā-motu. Ki ō whakaaro he aha tana ōhākī nui kua whakarērea iho? Ā, ko te kotahitanga. Ā, koira, ko te kotahitanga. E, me te hiahia ana a ia ki te mahi tahi me ngā iwi e noho nei ki roto i a Aotearoa nei. Koirā te, te wero nui kei mua i te iwi Māori i tēnei wā, ka pēhea e taea te noho tahi me ngā iwi ki roto i tēnei whenua. o Aotearoa nei. Nō reira, e te hoa, kua pau te wā ki a tāua, ā, e mihi ana te ngākau o tēnei o ngā pāpāhotanga motuhake ki a koe mōu, ā, i whaka, whai wāhi mai, ā, ki te tuku i ētahi maramara kōrero, ā, mō ō pānga, mō tō hononga hoki, ā, ki te Kīngi Māori, ki a Kīngi Tūheitia. Ā, e te hoa tūmamao, ka hotia, hoki atu te rākau kōrero ki a koe. Te Okiwa, e te uri tēnā koe i ēnā whakamārama. Nā, kai nā Tūheitia anō te kapa o Rimipia o Aotearoa i rangatira ai i Parī i tōna taenga atu ki reira i tēnei marama tonu. Nā te Kōmiti Whakahaere o Aotearoa te Kīngitanga i tono ai kia noho tahi ki te kapa hei pou whirinaki mā rātou. Heoi, hai tā te pūrongo nei, kai kō atu i te hākinakina āna whāinga nōna i whakakao ana ki ngā rangatira o te ao. He tuatahitanga tēnei, te taenga mai o te Kīngi Māori, tētahi upoko ariki o te Kīngitanga, ki ngā taumāhekeheke o te ao, nō reira hīkaka ana te ngākau i te tutuki i tērā mahi tino nui. Kōti a Kīngi Tuheitia te rangi tonu nei, hei whakatinana ake i tō tātou mana Māori motuhake ki konei. I tuku i āna mana ariki, tana mana manaaki ki runga ki te korowai tuatahi, hei hāpai i tēnei kaupapa. Ia te rā ka haere ia ki tētehi hākinakina, mahi hākinakina, ki te āta mātaki, otirā ki te tautoko. Mō aua mahi katoa, ka tū tētehi o ngā, ngā kaipara o Niu Tīreni ki te, ki te whakataetae ake i roto i ō rātou nā, nā mahi. Kia koutou rawa! Haue hi! Te whakarite i ngā hui ki ētehi atu o ngā kāhui ariki o te ao, me ngā upoko o ngā tari o te United Nations anō hoki. Katoa mai he mahi i raro i ngā tikanga o te hui ā-motu i tū ki runga o Tūrangawaewae, kotahi tonu te kaupapa e whāia nei e Kīngi Tūheitia, ko te mana Māori motuhake. Āe, ko tētahi o ngā haerenga whakamutunga a te Kīngi a Tūheitia ki ngā whakataetae, ngā taumāhekeheke o te ao. Ka hoki atu anō te titiro ki Turangawaewae marae ki te riu o Waikato. Kei reira tō mātou tangata a Herewini Waikato e kōrero ana kia tāki pēke. Ana e te iwi, kei konei anō mātou ki te marae o Tūrangawaewae ki tōku nei taha. Ko tētahi o ngā māngai nō Pari Hauraki me Ngāti Hauā. Nō reira e hoa, ko tō ingoa and ko wai koutou i tae i tēnei rā? Tēnā koe, otirā tēnā koutou ko Taki Pēke taku ingoa. He uri tēnei nō Ngāti Pāoa, ā, ko Ngāti Horowhenua te hapū. Otirā, 30 tau taku nohonga e moe ai ki roto i te iwi ko Ngāti Haua, otirā ko Ngāti Tioro, ā, ki Waharoa. Nō reira, haere mai mātou i tēnei rā i te whakatairanga, ā, tō mātou tuituinga ā-whakapapa, tuituinga ā-mahi, ā, ki roto i te Kīngitanga, otirā, ā, ki tēnā whare e kīia nei ko te whare o te tumuaki o te Kīngitanga, ana, ko, ko Hone Tāmihana. Nā, kōrero mai, te wā i rongo koutou i tēnei karere ohorere nei, ā, pēhea te ngākau o koutou? Well, well, tuatahi au, haere rawa atu mātou, because i te o mātou, nuinga o mātou e moe ā ko tōna, tōna taha kīngi, he tangata. And i, i roto i nā tau, ā, he, he, he tuituinga ki waenganui ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā, nō reira, ka pehi nei tērā āhuatanga ki te ngākau. Ka rua, mōhio nei ana ko, ko Ngāti Haua, otirā ko Ngāti Tioro, tētahi tira hāpai o te Kīngitanga, a ka tahi, ka rua, ka toru, a me aro ki te, ki te toimaha o ngā mahi kai mua nei te aroaro o te whare o te Kīngi. So nō reira, a, tuku atu ngā karerere, a, ki ngā māngai, ki ngā pane, o ia marae, te whakakotahi, ā, mā wai e kawe nā kōrero, ā, kia kotahi te kī, kia mārama ai te iwi, and, ā, ka mutu, ā, ka ahatia nei a Ngāti Haua, ā, otirā, mā te katoa e hono atu ana ki tēnā kaupapa. Ana, kei kore hoki te tumuaki i roto i tō koutou tira, nō reira e pēhea nei tōna ngākau i tēnei wā hoki? Ā, ua mōhio, ā, e rua nā taha pērā i taku kōrero. Tahi ana ko tana taha tangata, otirā ko tana taha tūranga. Ā, i tēnei wā ko tana tūranga o te tumuaki, ā, ka noho ki tōna taumata, ā, ko mātou e mōhio ana, ana ko taku. Karangarua anō tērā, taku hoa tērā, ana ka waiho tērā taha ki te taha, ā, kia taea e ia te mahi i ōna mahi. Ā, i ōna mahi toimaha, ko heke nei i ōna kāwai hekenga, ana kua riro ki a ia, māna ko tāna tūranga o te tumuaki, otirā, ko te wāwāhi kino. Pātai whakamutu nei, he aha tō mihi aroha ki te whānau pani, huri noa ki a tātou katoa te iwi Māori? Hāunga i ngā mihi katoa e whakaarotia nei te ngā iwi whānui o Aotearoa, o te motu, ko taku mihi aroha ki te tangata. Mōhio i te tūranga o te Kīngi, engari mōhio i ōna wā kāre ia i te Kīngi. So mihi atu au, tangi au ki tana makau ariki, nō reira, tōna wahina, tōna ipo, koira taku mihi atu rā ki tēnā āhuatanga, nō reira tēnā piripiringa o tōna moenga, o tōna tā ana tamariki, ko taku whai aroha ki a rātou nā te mea kua riro atu a Kīngi Tūheitia ki te motu. Te pēhea te whānau pani, te whānau tata, te whānau piripiri i te tanginga tangi. Ana, me waihoti e ngā kōrero ki kō, ā, kua mutu ki tēnei taha, ka hoki anō rā te rākau kōrero ki a koutou. Tēnā koe, tēnā Tēnā koe. Nā, ko Herewini Waikato tērā nā Aukaha e kōrero ana kia tāki pēke. Wai anō kia hoki kōmuri anō te titiro ki a Kīngi Tūheitia, otirā ki ētahi pūrongo mōna nō nā tau tata nei. Nō te tīmatanga o tēnei marama i tae atu a Tūheitia me tōna tira haere ki Wīwī, ki reira whakamānawatia ai ngā hoea o te pakanga tuatahi o te ao i mate ai i reira. Kei Wīwī te Māori e kawe nei o te aroha o te iwi Māori ki ōna mate. I haere mai ētehi o ngā Māori i te wā i a rātou. Nō reira me haere te Kīngi Māori ka tika ki te whakanui, ki te whakamahara, ki te whakamānawa anō hoki i ā rātou mahi. Kia kore e maumau. Ā tēnei rā, te rau o mahara, kua titireia iho ki ō tātou upoko. Ka kawea ki ō tātou toa o te ao taumāhekeheke, te kī atu ki a rātou, kua ea tēnei taha, mahia te mahi. Ko te Kīngi Māori me ngā uri a ngā hōia o te Pakanga Tuatahi o te Ao, kua toro atu ki ngā wāhi whakamaumaharatanga, ki te tangi, ki te tini o ngā tūpuna i pakanga i te riri nui ki Somme. Kāore e hoki atu ki te kāinga. Tuatahi ake ki ngā ana roa o Wellington ki Arras, tuarua ki te urupā e takoto ai ētehi o ngā hōia o te wā kāinga, ka mutu ki konei ki tēnei pakoko maharatanga ki te Battle of Somme. Kia mau ki te rangimārie, kia whāia anō hoki i tēnei taonga o te kotahitanga, i te mea ki te kore tātou, anei te hua o, o, te, o te riri. 1,200 ngā hōia o Aotearoa kua takoto ki tēnei urupā i whawhai i te pakanga o Somme i te tau 1916. Ahakoa ko te take ka haramai te Kīngi Māori ki konei ki te tautoko i ngā kapa o Aotearoa i whawhai tonu i ngā whakataetae o Rimipia, ko te kaupapa matua ki a ia, ko te mihi ki ngā kaiwhawhai o mua kāore anō kua hoki mai ki te kāinga. Tirohiro ake o mata ki ngā tāngata e noho nei. Ehara i te mea e ko Ngai Māori anake e haramai nei ki te tangi. Kei konei ō tātou whanaunga Pākehā i haere ngātahi ai mātou ki te tangi tahi, i te mea ko rātou hoki ngā mea i haramai ki te pakanga ki te muru o te ahi i ngā tau o mua. I mua i te otinga o ngā mahi taumāhekeheke a te Kapa o Rimipia o Aotearoa, e takahia ana te ara e pūrero ake ai a Aotearoa i te ao. Ko te pūmau ki tana ahurea, ki tana reo, i runga tonu i te wairua o te kotahitanga. Te take i haere mai ki koneki, te tuku i te roimata, ko koutou ki te tuku i te kaha maioha ki te ao. I runga anō rā i te whakaaro, e kore rawa wēnei e ngaro noa, he takere nui, he takere roa, te āiō o ngā waka kua au mai i tēnei, i tēnei kāinga. Te ao Māori has become such an important and intrinsic part of who we are as a team but as a country. It is what is makes us different and it's how we're known around the world and part of that is about sharing our culture with others. Hei tēnei wiki, ka tūtaki atu a Kīngi Tūheitia ki ngā mema o te Kotahitanga o ngā Whenua o te Ao, ki te kōrero me pēwhea e taea ai e ngā rangatira iwi taketake o te ao ki te āwhina tētehi ki tētehi, kia kore ai ngā kino haurukiruki o mua e tutū mai anō ai i te ara ki tua. Maioha Pānapa, i te ao Māori. Nō reira e te iwi i tēnei wā tonu kia hoki atu tātou ki te riu o Waikato, ki Taupiri maunga, ki Tainui waka, ki Waikato tangata. I reira tō mātou tangata Te Okiwa McLean e whanga mai rā te kōrero mai ki a tātou, Te Okiwa, he aha ngā tūāhuatanga ki kō atu i a koe? Tūmamao, kua tae mai te kōrero ki a mātou i mua, nō nā meneti tata noa iho nei, kua tau kē te tūpāpaku o te Kīngi ki runa ki tōna marae, kua tae kē mai a ia, he mea whakatikatika tōna tūpāpaku i konei. Nō reira i tēnei wā nei e kuhu atu ana ētahi o ngā iwi hau kāinga, katahi anō i tae mai ki te au i konei ētahi o ngā uri o Ngāti Maniapoto, me ētahi hoki o ngā mema kaunihera o te rohe, o te kaunihera ā-rohe o Kirikiriroa anō hoki. He me pēnei te kōrero e te iwi, e puta katoa mai ana ēnei kōrero whakamārama i te wā tonu nei, nō reira, kia mau kia ita tonu mai ki ngā kōrero whānui whāroa ka whakapāhotia ki a koutou atu i konei i Tūrangawaewae Marae. Āe, ko Te Okiwa McLean tērā o te karere. Nō reira, i tēnei wā i kite ai tātou i ngā whakaahua, kei, kei reira te iwi e whakamai nā kia puta mai te Kīngi Māori a Tūheitia i tōna whare o Māhinarangi, ki te kāngatungatu o Māhinarangi whare, ki mua tonu i te aroaro o te tangata. Ki taku mōhio, i tēnei wā tonu ka huri atu tātou ki te pāhotanga mataora a te Kīngitanga ki runga o Tūrangawaewae marae. Thousands and multitudes of people from across Aotearoa New Zealand and around the world who came to pay their respects. And I am sure that we will see that again played out over the next six days here at Tūrangawaewae Marae. Soon, King Tuheitia will be laid on the maho of Mahinaarangi. And as you can hear, we are about to begin. So welcome to this live stream. Haere mai, e tangi, kia ora tātou katoa. Purea ake rā ko te taumata ki runga o te rangi. Koia tēnei ko te takotoranga o tō tātou Kīngi a Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. I te aroaro o tana tupuna, o Māhinaarangi, e whakakorowaitia nei ki te rārangi ariki ki tana matua ki a Whatumoa. Ko ngā rāngai o te pō, koia tēnei kua hihiri te pō. Ko ngā rāngai o te pō, koia tēnei kua whakahirahira te pō. Ko ngā rāngai o te pō, koia tēnei kua whakatapua ki te pō. Nō reira ko te pō ki a rātou, pō tauāraia, nau mai te awatea, kei te rāngai karakia, kei a koutou te raka. Tangi Kerei Pata, Pai Mārire. Tangi Kerei Tāna, Pai Mārire. Tangi Kerei Hori Kōti, Pai Mārire. Takoto mai nā e te Kīngi, te kura tangi whakaingoingo. Me hoki a mahara te kohi ake i te tau 1866. Ka oti a Kingi Tāwhiao tētehi pikitia te tā. O runga i te pepa, e rua ngā whare, tokorua ngā tāngata, tētehi e pupurutia ana he taiaha. Ka mea a Tāwhiao, Ko tētehi o ngā tāngata pupuru nei i te taiaha kei te tirohia ki te whare tōtō kau. Karakau ana ōna whakairo. Ko tērā atu e tirohia ana ki te whare whakairo. Ko tāna, e rua ngā ingoa, ko te tāpenekara, ko te temepara. Nei te paepae tuatahi e whakaritea ana i te tāhuhu o te whare wairua i tēnei rā. He ahakoa ko te tangata tuarua karakau ana he taiaha, engari he taonga o roto. Ko te Rōmana, ko te Wēteriana, ko te Mihingare. Ko te ture, ko te whakapono, ko te aroha. E tohu ana a Tāwhiao ki a tātou kia mau ki te aroha, kia mau ki te aroha, kia mau ki te aroha. Ngā kupu i roto i te kura o te ahiahi e mea ana, taku ringa, taku ringa nei hoki. He atua i nuku, he atua i rangi. He tamaire, he tā whakaoro. Rire, pai mārire. Kia waerea te noa, waerea te noa i runga i a koe, waerea te hau i runga i a koe, waerea te taurekarekatanga i runga i a koe. Ko te mumu, ko te āwhā, tēnā ka horo. Waerea te hau o tōtou i runga i a koe, ko Tiki ahu mai i Hawaiki. Ko te mauri tērā e kawe ai i te tokomauri o te tapu. Tapu nui, tapu whakahirahira. He tapu nō rongo ki te whei ao ki te ao mārama. Tō tinana, hua noa. Whiti, whano, tau mai te mauri, haumi e, hui ē, tāeki e. Tō te ākonga māramatanga e te Atua, tō mātou Kīngi, te pouaru, te pani e tangi nei, ngā tinana e māuiuitia ana, tae noa ki a mātou katoa i te rā nei. Ko Papa ko Rongo ko Tāne Mauta ka pae e Tāwhiri matea te tangata tūturu o te motu ka pai he wea he wea te uri o Haio ka pai ko te kore kore nui kore para kore whiwhia kore rawea ka pai he ki tēnei tiki te pou mua tiki te pou roto tiki te haunga mai Hawaiki ka pai ko toi ko Hatonga ko Rā kei ora ka pai ko taha titi ko tama ki te rangi ko te ātiti rauea ko noa ka pai ko tā whakia he mā ko tā noa ko hinga ki reira ka pai ko te ata wero ia ko tutu nui ko tutu rangi ka pau e nuku o kara e rongo te ao ka pai mautaka te pō mautaka te ao he ao manea nea he ao marama ka pai tukia te rangi ki runga whakaorangia te iwi ka pai he tū he tawhito ko tawhito i whea ka pai matiho ropaki ki uta matiho ropaki ki tai matiho ropaki ki te uraura o te wai ka pai ko mahuki. Hinengaro. Māui taha, Māui takitaki o te rā, ka pai. Uanuku o ka rā, e rongo te iwi kua rauna te kī, ka pai. Uanuku. Ururangi, urupapa, ukere, ka pai. Ko ahau. Tōtara, whitia, whitia, oh, whiti, whiti, ora, ka pai tuana. Uenuku, e karakia ana, i tāna karakia, ai atu hoki ki te rangi, awhio, whio, ka tū hoki ki te rangi, a newa, newa, ka pai. Matariki. Tautoru, Tawera, te whetū, takiata. Ka pai tākiri. Mai te ata, korihi te manu, tino awatea, ka hera. Ka pai tokona te i ahau e te Ariki, e te Atua. Ka Ka pai tēnā Puritia tō iwi te ika, tō wai ka pai. He uea Ia kia ia papatua nuku ka pai. Pai ko matahe. He uea ko tama ria raia ko kau kuranuku ko kahu kurarangi Ka pai ka puta. Kei tua, kei a, huke nui, huke roa, ana raki, aio, ka pai. Karotaha O te pō, karotaha o te ao, nā raro mai koe, nā runga atua, whakaea te ika a Āe, nō reira e te iwi arā ngā whakaahua o te tatūnga mai, te tūpāpaku Tūheitia, Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu ki te kāngatungatu o Māhinārangi whare, me te kite atu i te te tini makiu o te tangata i tae atu ki te kite, ki te poroporoakitia te tinana o te Kīngi. Me te putanga mai o ngā kare ā-roto o Peata te kitenga atu i te waka wairua o tō tātou Kīngi a Tūheitia. Mm. I a tātou e kite i ērā whakaahua, me te whakarongo ki ngā waiata o ngā mōteatea, a Tainui. Ko nā kōrero i kua puta mai i te Pirimia e tuku aroha ana ki a Kīngi Tūheitia, ā, ko te Pirimia ko ētahi atu o ngā rōpū, ā, i whai wāhi atu ai a te Kīngi, ā, me ētahi kura kua tae atu ki reira i te rangi nei ki te tuku roimata ki a Kīngi Tūheitia. A kāti, i tēnei wā tonu ka huri te titiro ki Tūrangawaewae Marae, ki reira tō mātou tangata o Aukaha, a Herewini Waikato. Ana te tuatahi e rāhui i runga i tēnei rā pouri rawa mō tātou katoa, a Ngāi Māori, a Ngāi Pākehā anō hoki. Kōrero mai e pēhea ana te iwi i tēnei wā mō te ngarohanga atu o tō tātou eke. Kei te kino te pōuri. Kei te kino te pōuri i te rongohanga, ā, kua hē te manawa o tō tātou Kīngi, engari kua whakahikohiko te iwi, ā, kia tahuri atu ki te manaaki i ana manuwhiri. He whērā hoki rā ngā kawa Māori ā, i ngēnei tūmomo āhuatanga. E hoa, ka āhei koe ta whakamārama mai koa inawhea kua tīmata i tana moenga roa and he aha te take? I muri tata tonu mai o te waenganui pō, ā, ka mutu, kua roa ia e pīkau ana i ana mate. Ā, ko te mate huka, ā, koirā te tino raruraru. Ka mutu, ā, i roto i ngā wā iti nei ko ngā pūkahukahu me te manawa i raruraru, ā, nō reira, ā, katoa katoa ērā i hui tahi, ā, kia kaitū tō tātou Kīngi ki rā, ki Rākina. Ā, nā reira, ko te kōrero kei konei ia e tatari ana te puta i runga i tana mahau. Ā, kōrero mai, āe, āwhea ka puta, kei whea ia i tēnei wā, inawhea i tae mai ki tana tūrangawaewae? I whakahokia mai i te ata pō nei, ka mutu hei, hei mahi i ngā mahi whakatikatika tūpāpaku. Ka mutu, ā, koia tēnei, kei te ahiahi nei ka puta mai ki runga ki te mahau, ka tīmata te whakaeke mai o ō tātou whānau o Tainui waka i tēnei rā me āpōpō, ā, ka whai mai ko te motu, ka whai mai ko Te Moana-nui-ā-Kiwa me te ao. Nā reira, me huri tāua ki tōna koroneihana. I rongo nei tātou i a ia me tana kōrero nunui ki te motu nei, he aha i te momo o tēnei Kīngi, he aha i tana kauhau i runga i tōna rā. Ko ia, ko te kotahitanga kei te matamata o ana whakaaro, kei te matamata hoki o tana ārero. Ka mutu, hei ōhākī māna, ko tana iwi ka whakatika ake ki te, ki te whai tonu i te kotahitanga. Kotahitanga o te whānau, kotahitanga o ngā iwi, kotahitanga o ngā hapori katoa o Aotearoa. Na, aroha mai anei rā i te, te, te pātai o te miriona tāra, He aha ināianei mō te Kīngitanga? Kei te wānanga koutou mā wai rā hei whiwhi i tēnei tūranga hou? Karekau, karekau a Tainui e whai wāhi ki ērā kōrero. Ko te kōrero a Tūwhāngai, tuia te ngutu o runga ki te ngutu o raro. Ka waiho ngēnā whiriwhiringa me ērā wānanga ki ngā iwi o te motu, ā, nō rātou tēnei taonga. Ko tā Tainui, he manaaki i te taonga o te motu. He aha te rā nehu e whea tō tātou nei rā, ā, ia, te nehu o te whakatakoto o te kī? Kua whakatauria ko te tuarima o ngā rā o Hepetema hei rā nehu mōna, ā, ka mutu ka kāwhakingia ki te taha o tana whaea ki runga o Taupiri, ā, ki runga o Te Mata o Tūtonga, ā, takoto mai ai. Pātai whakamutunga nei, he aha i tō kōrero hei rangimārie ai i ērā o te iwi e noho pōkaika ana, e noho pouri ana i tēnei. Haere mai tātou. Haere mai kia tangi tahi. Haere mai kia noho tahi. Haere mai kia kōrero tahi. Haere mai kia kai tahi. Haere mai kia kotahi tātou. I roto i te tūmanako o tō tātou Kīngi i te wā o te ora, ko te kotahitanga anō tēnei i te, i te wā o te mate. Heoi anō ko koirā nā kupu a Rāhui Papa. Ā, nā, i tae mai ai ngā mihi i ngā mana nui o te ao, pēnei i te Kīngitanga o te Whare Ariki o Ingarangi i a Kīngi Tiare. So we've received a message from King Charles III and Head of the Commonwealth, and it reads, My wife and I were profoundly saddened to learn the death of Kīngi Tūheitia. I had the greatest pleasure of knowing Kīngi Tūheitia for decades. He was deeply committed to forging a strong future for Māori and Aotearoa New Zealand founded upon culture, traditions and healing, which he carried out with wisdom and compassion. My wife and I extend our deepest condolences to Kingi Tuheitia's whānau and friends and all those who will mourn his loss. Our special thoughts and prayers will be with you at this most difficult and heartbreaking of times. Hoi anō koirā nā kōrero a Kingi, a Kingi Tiare, te tuatoru ki a Kingi Tuheitia. Ā, me te aha, arā noa atu ngā whakaahua, dramatic, amazing scenes there, i te marae o Tūrangawaewae, te marae o te motu. I tēnei wā tonu, kei runga i te teleprompter ko te, ko te tuku i te kōrero, te rākau kōrero a te, kia Inia Mark, kia mātakitaki atu tātou. Nō reira e hoa, nau mai Inia Marks nō Ngāti Hauā. Te tuatahi rā, kōrero mō tō koutou nei taenga mai, ko wai koutou, ko wai ngā marae, ngā hapū, ia, me whakamāra mai ko wai tō koutou nei tira i tēnei rā. Ā, ka pai. Tika rā ko Inia Mark tēnei, e whakakanohitia nei mō tātou o Ngāti Haua, e kīia nei ngā uri o te tumuakitanga. E rima wā mātou marae, ko Kai-a-te-mata, ko Rukumoana, ko Raungaiti, ko Waimakariri, tērā anō ko Tītiohaua ki Tauwhare. E rima ngā marae e whakakanohitia nei i a Haua. Kua tae tahi mai i te ata nei, ahakoa te ohorere nei i tō tātou i oho i te ata nei, i whakaekea ngā roimata kia whakaea i te wairua, ana, Kua ea te, ā, kua, kua tau pai te wairua kia tae mai, ā, ki te, ki te whakanui i tō tātou Kīngi, ī, ki te whakanui i tōna, i tōna ake ōhaki ti, i waihotia mō tātou. E, me kōrero nei tāua mō ērā o ngā ōhaki nāna i waihotia. He aha i ērā i, nā, nāna i waihotia mō Ngāti Hauā? Ā, mō Ngāti Hauā, so, pērā anō mātou, ā, ngā uri o te tumuaki, ā, ahakoa Te nuinga o Ngāti Haua kei te ako tonu, ehara i te mea hou, engari ko tā mātou kua whakatupu tamariki, he mea hou anō ki a rātou. So, ki te whakaako tonu i ēnei tikanga, i ēnei hītori o te Kīngitanga, o te Tumuaki, otirā o tātou a Ngāi Māori, ka ora kaha tonu tātou. Ka ora tonu tātou, ka ora kaha tonu tātou. Hei whakaohakitia i to tātou Kingi. Mm. I tērā wiki e mutu ai i te Koroneihana tuangahuru mā waru o tō tātou nei Kīngi. Nō reira, te wā i tū i tō tātou nei Kīngi me tana kauhau, hea ētahi o ngā kōrero nāu nei i tino mau? Actually, ka taea te tū. I don't even come to the Koroneihana. Kei te pai, kei te pai tēnā, kei te pai tēnā. Engari kei konei koe i te rā nei, nē ha? Kei konei, kei konei. Koirā te mea nui. Kei konei, and ahakoa kua, kei konei a Ngāti Haua, kāre anō te kaupapa kia tīmata, kāre anō kia tae mai, ā, kei konei, kei konei. E hoa, ko te Te pātai whakamutunga, he aha i tō koutou nei mihi aroha ki te whānau pani huri noa ki tēnei iwi e tangi hotuhotu ana? Āe, um, you know, he iwi whakapono nei a Ngāti Haua and i raro anō i ngā, i te whakapono, ā, ko tētehi mea nui ko te aroha. Nā, ki te kore he aroha, ka pēwhea rā tēnei kaupapa, ā, e pae haere nei? So, koira te mea nui, He tangata me tōna aroha. Mm. Tēnā koe e te rangatira mō ērā o ngā kōrero. Tēnā. Ka hoki anō rā te rākau ki a koutou. Tēnā koutou. Ā, wēnā, koinā nā kōrero a Inia Mark, ā, kai tōna taha ko tō mātou karere ko Herewini Waikato. Hoi anō, kia hoki anō tātou ki te pae o Māhinārangi. Ā, kai reira ētahi mahi e haere ana i tēnei wā, nō reira kia titiro ake tātou. Ki a koutou e. Taku ka moe. Tirohia ngā maunga. Ka riro i tirongia. E tangi e mihi nei. Aue te aroha e. Aue taukiri e. Kei raro. A kāti kia ora tātou i runga i tō tātou marae. Me te tautoko hoki i te rerehua o ngā kura o te Pai Mārire hei whakakorowai tō tātou Kīngi me te whānau pani, ā, ki ngā kupu tapu. Ā, nō reira koia tēnei ko te mihi o te ngākau, ā, tēnā koutou. Otirā, e te whānau whānui kua puta mai, ā, i roto i tēnei ahiahi. Ā, ko ngā pānui ngēnei ki a tātou e mōhio ai a āta e aha ana a Māta. Ka mutu, ka tāria ake nei te rua karaka, ka pōwhiritia ētehi o tātou. Nō reira, ā, kua, kua whakarerekēhia te āhuatanga o te noho ki runga ki tō tātou marae. Ka mutu ka whakaeke ko te ope tuatahi ki runga ki a tātou i tēnei ahiahi ki te whakamānawa i te takotoranga o tō tātou Kīngi i te mahaurangi o Māhinārangi e tū nei. Nō reira, kāore nei e roa ka karangatia tātou kia whakawātea tēnei taha, kia noho kotahi tātou, kia whakawātea hoki te pīrūrū ki ētehi o tātou e whakaeke mai ana ki runga ki a tātou. I taku mōhio, ā, ko te nehenehe nui tēnei te whakaeke mai nei, ko Ngāti Raukawa tēnei te whakaeke mai nei, me ētehi atu pea. Heoi anō, i roto i ngā rangi, ā, tēnei rā me āpōpō, ā, kua whakatapua ki a Tainui. Kia pai ai tō tātou whakatikatika i ā tātou e hoa mā. Kia pōwhiritia ngā iwi o te motu ki runga ki tō tātou Kīngi. Nō reira tēnei rā me āpōpō, ā, ko te, ko ngā wāhanga ki a Tainui. Ā, heoi anō, ā, i au e kōrero pērā ana, taihoa āpōpō, ā, ka whakarerekēhia, ko te Plan A tēnei e kōrerotia nei. Heoi anō, kāore nei e roa, ā, ka tū tātou ki te pōwhiri i ō tātou huānga. E rau rangatira mā, ko te āhuatanga ki ngēnei o tātou, taihoa e kukume i tō waea ka whakaahuahia koutou i te mahau o tō tātou whare. Taihoa tērā mahi. Titia te pikitia ki tō pīnati. Ka nui tērā. Ka nui tērā. Heoi anō, kei konā anō ētehi e mahi ana i ā rātou mahi, waiho ake nei, hei aha te kukume mai i tō waea Anei ka whakaahuahia te taunga o te mate o tō tātou Kīngi i te mahaurangi o te whare. Ka tahi. Ka rua, ā, ētehi o tātou kei te patipatihia e te hunga pāpāho kia kōrero ki a rātou. Kotahi te pātai miriona tāra kei te pori o te ngutu, ka pēwhea te anamata o tēnei mea te Kīngitanga? Kaua tātou e kōrero succession ki ō tātou hoa Pākehā. Taihoa tērā, ko te kōrero a Tūwhāngai, tuia te ngutu o runga ki te ngutu o raro. Karekau mā tātou mā Tainui tērā kōrero. Tāria ake nei, kei a te motu tērā kōrero, Mā rātou te whiriwhiri, mā rātou te kōrero. Kaua tātou e kōrero ki ō tātou hoa pāpāho e pā ana ki tērā kaupapa. Heoi anō, ko te mea nui, kua menemene tētehi i tētehi, kua aroha tētehi ki tētehi, kua whakaaro nui tētehi ki tētehi. He rau rangatira mā ka mōhio, ā, kāore pēnei e tau ki te katoa, engari ko ā koutou amuamu, ko ā koutou kūrakuraku, waiho mō te Rāhoroi o tērā wiki. Kare au te pīrangi i tēnei wiki, waiho ko tēnei wiki, anei te kaupapa kua whakahuihuitia nei tātou i tēnei rā, tēnā koutou, kia ora tātou. Kapi ake pea i wā tātou kōrero. Āe rā e te iwi ko ngā kōrero a tērā rāhui papa i mua tonu i te minenga me te āta whakamārama i ngā whakarite i tētahi wāhanga o Te Paeroa, te tangihanga o te Kīngi Māori a Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tuawhitu. Hai te ahiahi nei, hai āpōpō anō hoki, ka waiho te papa o Tūrangawaewae Marae ki a Waikato Tainui. E pai ai tā Waikato Tainui whakariterite i a ia anō i mua tonu i te tai āniwhaniwha, ngā iwi o te motu, te eke ki runga i te marae o te motu o Tūrangawaewae. Me te aha he nui tonu tērā mahi te whakariterite kia tika tonu ai te te ūnga mai o te waka ki uta. A kāti i tēnei wā tonu kia huri atu tātou i tēnei wā ko Te Okiwa McLean tērā tēnei e whanga mai nei me te rangatira o Waikato Tainui arā o Tom Roa. Tuatahi ake te pāpā Tom, whiti ana te rā ki runga i a tātou engari he tangi pōuri tonu tēnei ki te ao Māori whānui tonu nē hā? Āe. Āe, kei te whiti te rā ināianei. Koe nō nā pō nei. Papā te whatitiri, hikohiko tauira, whetuki ki raro rā. Tohu, he tohu ki a tātou. Nō reira, kia whiti te rā, ināianei, ko wai ka hua, ko wai ka mōhio mō āpōpō. He whērā rānō te ao Māori i tēnei wā. Nō nanahi nei, āna mahi, āna tikanga, tēnei rā, he aha kei āpōpō. Te karanga a tō tātou Kīngi, kia kotahi tātou te iwi Māori. Kia Māori tonu tātou te iwi Māori. Mai namata mō namata. Nō reira taku tangi ki taku Kīngi. Nā, he aha te, he pēhea nei te nui o tēnei ngaromanga? Kaua ki a Tainui, kaua ki te Māori anake, engari ki a Aotearoa whānui. Pātai pai tērā, te take ki tāku nei titiro, ki roto o Aotearoa nui tonu, New Zealand, ko Tūheitia Paki tērā. Ki roto o te ao Māori ko Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero Te Tūwhitu. Haere atu ana i ki rāwāhi, nē. Kite nei au i te mihi, te poroporoaki a Kīngi Tiaare ki tō tātou Kīngi Māori. Nō reira, mea nui whakaharahara ki te ao, i te mea kei ngā tōpito o te ao ngā hoa o Kīngi Tāwhiao. Parakimete, Hūmeka, Kāmura, Pē Karohi. Engari taku pātai ki taku ao Pākehā, he aha hoki tēnei ki a koutou? Me aha a Aotearoa, a New Zealand, a Niu Tīreni e tahuri mai ai rātou, e eke mai ai rātou ki runga i tēnei waka o te kotahitanga o te Kīngi Māori, o te ao Māori whānui tonu. E mōhio ana rātou. Ko te Tiriti o Waitangi tērā. Ko te whakapuakanga tērā. Engari, tēnei iwi Pākehā o tēnei rā, tē mōhio ai me pēwhea rātou te whakatutuki i ngā oati o roto o te whakapuakanga, o roto o te Tiriti o Waitangi, ā, koia tēnei te Kīngitanga. E mahi tonu nei i āna mahi, mai anō, mai anō, ko tōna kaupapa he whakakotahi i a tātou. Heoi anō, ko koera, koera nā kōrero a Tom Roa, a tētahi o ngā māngai o Tainui waka. Hoi anō kia hoki anō tātou ki te pae o Māhinarangi, kia titiro ake tātou ki nā, ki nā mahi, a me nā kōrero kai te kōrerotia i tēnei wā. Tēnei, ko tō iwi e whakahīhī nei. Nāu, ko te mana Māori motuhake. whakatinana mai ki mua ino i te aroaro o te Karauna. Ka waihohia ko ngā Pākehā, ka tae mai ngā Pākehā, ā, ā ngā rā kei mua i te aroaro. Mā māua ko, ko, ko Rāhui e ngā kōrero. Whakatārawehia ngā tamariki nei, tuku atu ngā Pākehā, māku ngā kōrero ki a rātou. Hoi anō, koirā tāu. Kotahi te kaupapa ko te whai i tō tātou tino rangatiratanga. E Te Makau Ariki, koinei anō ngā tino kaupapa i hihiatia e tō, e tō tātou Kīngi. Whāia ko tō tātou mana Māori motuhake. Whāia ko tō tātou mana Māori motuhake. Arā ko te tino kaupapa o te Kīngitanga, tēnā koutou, tēnā koutou. Hoi anō hei, hei werowero, hei whakaohooho i te wairua, ā, wā tātou hunga ka noho i te paepae a ngā rangi kei mua i a tātou. Ka pai e rā, tuku atu ki ngā, ki ngā taiohi nei kia haki mā, mā rātou ēnei kōrero, hoi anō. Kia mārama pū, anei anō ētehi kaupapa i āta tātari ai, i āta wetewete ai, i tohe ai ō tātou kaumātua i tērā wā. 18 tau ki muri, koirā ngā, ngā rerenga kōrero i puta ki roto anō i te whare nei, ki runga anō i te marae nei. Nō reira, Tainui waka! Tēnā tātou. Tēnā tātou. Tēnā tātou kua whakatōpū nei ki runga i te marae ātea hei huruhuru mō tō tātou ariki. He aha hoki, he kōrero mā tātou. Me, e, e tika ana kia tangi, e tika ana kia hakū, e tika ana kia mihi ki tō tātou Kīngi e, e okioki nei. Nō reira, ka, e, e rā, mō te āhuatanga ki ngā kōrero, āe, tika tonu, mā te motu ngā kōrero ko wai ka noho i te tūnga. Tēnā tātou, tēnā tātou, kia ora katoa tātou. Te au ki te moana, te tonga o te rā. Ka rehurehu atu ki te rua, ko te rite i te iwi. Ka ngaro noa i aku kanohi, Te hoki mai hoki te mahara. Ka henumi ki a koe. Kia ora rā tātou. Kia ora. Ai rā e te iwi, ana, te ngerengere tangata e huihui mai nei, ko te whānuitanga tēnei, te rētōtanga tēnei o te waka o Tainui, mai Ngāti Maniapoto, tatū atu rā ki Pare Hauraki, Pare Waikato, Te Kaokaoroa o Pātetere, kua tau mai nei a Waikato-Tainui ki te poroporoaki ki te Kīngi Māori, ki a Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero. Te tuawhitu. Hei whakaū anō i ngā kōrero mō te paeroa, hei ngā rā tata kei mua i te aroaro, hei te ahiahi nei, hei āpōpō rānō, ā, ka, ka waiho a te marae o Turangawaewae kia Waikato-Tainui, kia tangihia, kia poroporoakitia te mate. Ana, ka huakina te paki o Matariki, ā, ki ngā iwi o te motu, ngā mātāwaka, ngā hau e whā, hei te rā tapu. Ā, hoi anō, kia hoki anō tātou ki Tūrangawaewae, ki te marae ā, o Ngāruawāhia. Kai reira a Te Ōkiwa McLean nā Te Karere. Kai tōna taha, ā, ko Huirama Mātātahi. Tuatahi ake te hoa e mihi ana ki a tāua i tēnei rā, tēnei rangi pōuri rawa atu mō te iwi Māori whānui tonu e kore e kahore. Kei te pōuri katoa te iwi whānui o Waikato, kei te pēhea ngā piropiro me te wairua i tēnei wā? Āe pērā rā, he pōuri, he pōuri engari me mahi tonu te mahi. Nō reira, ko Waikato ahakoa te pōuri, kua tū anō. Kia, kia heria mai te manuwhiri, kia manaaki te manuwhiri, ka haere mai ki te tangi, ki te heke i te roimata, ki runga ki tō tātou Kīngi. Me te whakanui hoki, me te whakamānawa hoki i te whānau whānui i roto i tēnei wā. Ka mutu, Āe, e tatari nei ngā iwi o te motu kia tau mai te Kīngi ki runga ki Tūrangawaewae. Hoi anō, he aha ngā whakamārama whakaritenga tuatahi mō tēnei wā? Ā, hoi anō, he whakariterite te mahi kia whakahoki mai te Kīngi ki runga ki tōna marae. Me te mea hoki, te nuinga i tēnei wā, ko mātou o Tainui, kua tae mai, kua heri mai, i ō mātou rauemi mō te aha, mō te whakanui i tōna ora, otirā, mō te whakamanuwhiri i a koutou, otirā i a tātou, te ao Māori, te motu. Nā, kia kōrero tāua mō ngā mahi kua oti i a ia, ko 10, i roto i ngā tau 18 e noho nei ki runga i te ahurewa, he aha, ki ō whakaaro, ngā tino ekenga nui a tō tātou Kīngi? E, kāore e kore ko te, ā, ko tēnei mea te āhua o te kotahitanga. Ā, ko te kotahitanga o ngā iwi, ā, ko te kotahitanga, ā, o ngā moana, ā, otirā, ko te kotahitanga, ā, o te whakaaro, ā, kei konei mātou i raro i te mana o te, I raro i te maru o te mana motuhake. He aha tēnei mea, te mana motuhake ao kei roto i a koe, kei roto i ahau, kei roto i a tātou. Ki te kāpuia tahi tātou i ēnei, i ēnei mana motuhake e tū mana motuhake ai tātou te ao Māori. Nō reira, ko te kotahitanga tēnā. Nā, koe, e, i, i kōrerotia ia, i kīia ai ia, ko ia te kīngi o te kotahitanga, ā, kua kitea tātou i te tino ā, whakakotahi mai o te iwi Māori mai i tana karanga tuatahi kia hui tātou i konei i te Kohitātea, ā, nāwai ki runga o Waitangi, Rātana, ā, me ngā hui taumata huhua. Ā, ki ō whakaaro, nā tō tā, nā te Kīngi, ā, tātou te iwi Māori i whakakotahi i ēnei wā o te uaua ā-kāwanatanga nei? E, ahakoa te āhua māuiui o te tinana, i pakari, i pakari i roto i te whakakotahi i a tātou. I, paka, i pakari i roto e ki ngā tongikura i waihotia, i pakari hoki i roto i te tauwhanaunga o tēnā iwi, o tēnā iwi, o tēnā motu, o tēnā motu, otirā o tēnā pito o te ao, o tēnā pito o te ao. Kia tatū mai Ā rā tātou katoa ki runga kia tūrangawaewae mō te Kīngitanga, kia tūrangawaewae mō te ao katoa. He aha ngā whakaritenga mō te wā e whakaeke mai ai ia hei tēnei ahiahi? Ā, he pōwhiri iti. He pōwhiri iti ā te iwi ki a ia, otirā, kia whakariterite anō mō te tini tangata, mō te mano tangata ka tae mai. Reira, Kāore, kāore e tino nui. Engari, whakamanawa, whakamaumahara a te iwi ki a ia, me te mea, ko te whakarite kia kōkiritia ra te motu. Pātai whakamutunga, he aha tana ōhākī kua whakarērea iho? Ko te ōhākī ko te kotahitanga. Ahakoa te aha, ahakoa te aha, ahakoa piki, ahakoa heke, ka ū tātou ki te kotahitanga, ko te painga kē atu tēnā. Kupu whakamutunga wau? E te iwi e te motu haere mai. Haere mai ki runga o Tūrangawaewae. Whakanuia i tō tātou Kīngi. Otirā, i ngā āhuatanga ka haere i tēnei wiki. Ahakoa pouri, he tū pakari te ao Māori. Āe, ko Huirama Mātātahi tērā, ko te Okiwa McLean o Te Karere. Ka hoki atu anō tātou ki mua i te aroaro o Tūrangawaewae Marae, reira tō mātou tangata Herewini Waikato e whanga mai nā, e kōrero ana ia ki a Hiria rāua ko Puahaere Waka. Ana, kei konei anō tātou ki te marae o Tūrangawaewae ki tōku nei tā, ko tōku nei whānau, Hiria Vaka me taku nei iramutu, Pua haere. Ko te pātai tuatahi rā, e pēhea ana te ngākau te wā o tēnei taumaha nui kei runga i a tātou? Mm, ā, i tēnei wā e hanga ohorere ana, ā, kāre kore ko tātou te iwi Māori, otirā, te ao katoa e, e noho pēnei ana, e rongo ana i ēnei momo kare ā-roto. Um, yeah, e uaua. Yeah, yeah. You know, te wā i kite au i a kōrua e hīkoi ana, e haere ana kōrua ki whea? He aha tā koutou mahi i konei? E haere ki te mahi i ngā mahi, ā, e whakarite ai ā, i te tangihanga o tō tātou Kīngi, otirā i te taenga mai o ngā manuhiri ā, o te motu, ā, nō Te Moananui-a-Kiwa, ā, nō whenua kē atu, kāre kore e haramai ana ki te tuku i ō rātou mihi i ngā whakaute nui, ā, ki runga ki tō tātou Ariki. Yeah, kare mātou e warewaretia i tērā e, ā, ko ngā ringa raupā kei, kei muri rā. Ā, ko koutou rā ngā hāpai o tēnei kaupapa anō hoki, ā, nō reira, i rongo au raurau. I kōrero mai, he aha tērā e māmā? Hā, kai muri rā taku tuakana, ā, kare kore ko te whanau, ā, ko ngā whanaunga katoa e mahi ana i ngā mahi, ā, hoi anō ko te raurau, he kete kai, ā, hei kawe i te kai, ā, mō ngā manuwhiri. Hoi anō, āe, me, me hoki māua ki muri ki te mahi i ērā mahi, ā, katahi anō māua ka tae mai i Maketū, i Rotorua, nō reira, me, Me tae atu māua ki reira ki te mahi ki te taha o te whānau, o te hapū, o te iwi, kia rite mai mō te motu whānui ka kāre kore ka tau mai ki runga i a tātou, i tō tātou Kīngi. Ka pai, Hiria. Pua, you know, i tērā wiki i whakatūria ai i te Koroneihana tuangahuru mā waru o tō tātou nei Kīngi. Nō reira, i roto i tana kauhau, he aha ētahi o ngā pitopito kōrero nāu i mau? Um, tētahi o ngā rerenga kōrero i tino ū ki a Hirikapo, ā, ko tā Kīngi Tuheitia e mea ana, Through the storm and with kotahitanga we'll get through it together, and that kotahitanga is mana motuhake. So, mehemea e ū ana mātou, e whakapono ana mātou ki ērā kōrero, ā, ka taea tonu te tutuki i ōna wawata. Ka pai. Ā, nō reira, ko te pātai whakamutunga nei, he aha tō mihi aroha ki te whānau pani huri noa ki te iwi e noho mokemoke ana? Mm, ā, kia kaha, kia maia, kia manawanui, ā, aroha nui ki te whare kahui ariki, te makau ariki, me ngā tamariki mokopuna. Atu i Tūrangawaewae, anei rā i te reo aroha o ēnei tokorua nō Ngāti Mahuta nei e mihi kau atu ana, ka hoki anō rā te rākau kōrero ki a koutou. Heoi anō, he nui ngā mihi poroporoaki e rere ana ki te whānau pani, ā, kia whakarongo ake tātou ināianei ki ngā kōrero a te kaiārahi o te Rōpū Reipa. Oh, kia ora everybody. I'd like to acknowledge the sad passing of Kingi Tuheitia uh, this morning uh, and acknowledge the huge amount, or the huge contribution that he's made to Aotearoa New Zealand. I had the opportunity to travel with him or have, have him as part of my delegation as we travelled to the coronation of King Charles uh, last year and got to know him a little bit during that trip. Uh, we were able to talk a lot about uh, you know, the, the vision that he had for Māori and for New Zealand, um, his commitment to bringing people together. He had a real interest in children. Um, every time I uh, interacted with him or met with him, he would ask about my own children, but we would also talk about the welfare and well-being of children in New Zealand generally. I know that was something that was very near and dear to his heart. I also know in the, in the last uh, year or so, uh, he's had a real focus on bringing New Zealanders together, a real focus on unity within New Zealand. He's been concerned about the divisiveness of some of the language around Māori um, and was really focused on leaning into that in a really positive way and showing that actually for non-Māori who are anxious, uh, they don't need to be, uh, that Māori success is something that uh, we as a whole country will benefit from and we should celebrate. Uh, I know that he was uh, very focused on being a positive uh, voice in that debate. Uh, and I want to um, you know, really thank him for that really constructive, positive, forward-looking approach that he took to that. Uh, I know that it'll be a very uh, tough day for Māori across the country, for, uh, for Tainui and for Kingitanga in particular. Um, and so my heart is with them and I uh, certainly um, you know, send much care and, and much respect to them at, at what will be a very difficult time. Um, to, uh, to Marco Ariki, uh, who um, will be grieving today, uh, who I also have got to know a little bit over the last few years. Uh, I send much love and aroha in her direction as well. I know this will be a very, very difficult time for her. Āe, ko te reo tērā o te kaiārahi o te rōpū Reipa e mihi poroporoaki ana ki a Kīngi Tūheitia. Ka hoki anō te titiro ki ētahi o ngā pūrongo i whakapaohotia e Te Ao Māori News i roto i ngā tau. Nō te tau 2019 i pōhiritia ai a Kīngi Tūheitia e te ui ariki ki runga o Atupare Marae i Rarotonga, nōna huri haere ai ki ngā motu Koki Airini kia mātakitaki atu tātou. He tūrou oromai e hāngai pū ana mō te Kīngi. Otiā he mea akameitaki ki te ui ariki me te huihuinga. He's been here many times and but not in this capacity to meet the our president, our ui ariki of of Tumutewarowaro. And they all are overwhelmed and happy that he was able to do this this time. Inā hoki rā, he iwi pupuru i ngō rātou tikanga. He akoranga o roto mō te ao Māori te whai i ngā rātou tikanga kia ū, kia Māori, kia ita. He waewae tapu te Kīngi Māori ki te marae nei, nō reira he kiri tīmarotai te tikanga whakanoa. We don't travel much by sea anymore. Before, our ancestors used to be to carry the wairua from the, from the Moana-nui-o-Kiwa. And now, the occasion today is to strip that and let the wairua go back. Ko Whakapapa Pounamu te toka i whakatakoto ai ki te toka pito hei tohu i te hononga tūturu ake o te Kīngi ki te whenua. Waihoki, he taonga i tākoha atu, i tākoha mai, arā, he atamira, he wahaika i tapaina ko Tere Te Kārohirohi. Kia hora te marino, kia whakapapa pounamu te moana, kia tere te kārohirohi. Kia āio te moana, Kia rongo ai te hau kāinga o konei, ngā, ngā, ngā ui ariki o konei, ki te kaha o te, ngā hihi o te rā. He paku kupu mō te Kīngi mō tana haerenga ki Aitutaki. He's going to have a look, but my plea to him is don't look, just if you want to put something there, Put it. Āpōpō haere atu ai te Kīngi ki Aitutaki me te whakapae he maha noa atu ngā pōwhiri. Mānia Clark Mamaru, Te Ao Māori. Ā kāti e te iwi i tēnei wā tonu kia hoki atu tātou ki te marae o Tūrangawaewae ki te mātakitaki i te ekenga mai o Tainui waka ki runga o Tūrangawaewae marae. Hi te urunga! Hi te moenga! Hi te takotoranga i takoto ai te waka. Whātaia mai! Hi te urunga! Hi te moenga! Hi te takotoranga i takoto ai te waka. Ai ka mate, ka mate! Ai ka mate, ka mate! O tenei te tangata huru, huru nāna i tiki mai, hakawhiti te rā. Hupane, hupane. Hupane kaupane whiti te rā. E Tainui waka e ngunguru nei! E Tainui waka e ngunguru nei! mātakitaki tātou i te ekenga mai o te whānuitanga o Tainui waka ki runga o Tūrangawaewae marae. Koinei tētahi wā kua roa e kōrerotia ana, engari kai te hotuhotu tonu, kai te mōteatea tonu te ngākau, kua tae mai ngā tini a mano Kia tūpono kite atu, āe, ko te Kīngi i tērā e takoto tīraha mai nā i tana waka wairua, te kāngatungatu o Mahinaarangi whare. Ēnei whakaahua e whakahihiko nei te ngākau, te hīri nei te, i te whatumanawa ki te kite atu i a ruruhi mā, i a kuia mā. E tangi nei, e poroporoaki nei te Kīngi Māori a Tūheitia. Hiraro! Kai te rongo, kai te kite hoki i te taumaha i ngā kuia nei e tangi ana ki a Kīngi Tūheitia. Nā, nā te tokomaha o nā tāngata kua whakakao atu ki Tūrangawaewae Marae i te rangi nei, kai te whakariterite rātou i ētahi tūru hei tiaki, hei manaaki i te hunga kua tae mai ki runga i te marae i tēnei rangi. Āe, kāre anō kia rua wiki noa Te wā i tae mai ai te tini ngerongero o te tangata ki te whakanui i te Koroneihana 18 a Tūheitia, me te eke mai e kī pohapoha nei te te rohe nei, te wāhi nei, te tangata. Ka kite nei tātou i ētahi o ngā kuia o Waikato-Tainui, Me te taumaha tonu o ngā, o ngā ngākau te iwi i tēnei wā. A kāti, kia whakairia te kete kōrero ki konei, mēnā hiahia tonu ana koutou te mātakitaki i ngā whakaritenga o te tangihanga, A tēnā tirohia te whārangi pukamata o te Kīngitanga, he pāhotanga e karapinepine mai ai te whānuitanga o te ao pāpāho Māori, a Whakaata Māori, Te Karere, Tahui, Marae, Te Ao with Moana, Aukaha, Wātea, Tahu News, Te Reo o te Uru, me ngā reo irirangi Māori huri noa i te motu. Ā, kāti, ki a koe, e te Kīngi, takoto mai rā i te papa ahurewa o te rāngai ariki i te pō. Ko mātou ka mahue mai hei tākiri tū i te ao mārama. Ko nā tauwhirotanga te wāhi ngaro ki runga ki a tātou katoa. E kore ahau e wareware. Ka maumaharatia, ka poroporoakia. Ka waiatatia kia koe. Mō ake. It's alright, it's okay. It's alright, it's okay. It's alright. It's okay. My spirit can fly.